pillar, nelitum ajutang diba, nelitum bisar aron kethoklim, apotsi laso bisar amoto nama, amse pangtangthu, lapen kapathirthu, mate ilitum kebisar pon ahut, government atum pen kehok, itum kabisar ta choklo. Mate laso kosonsi bisar nangji ma pu a-rules semar si, labangso non abang ke, ilitum abisar ta nangpanghok pevelo, laso nangkehok apot ilitum kosonsi ako amse ingthumle pen, rong asar atum an tharjak si, laso ahormu abang ke pachokji ma mate bisar amo kepadamji ma, amei kepadopon, amei pu. Lahai, pen neli along vangrapet neli senior advocate, Sir Sarthe Rongpi, neli colleague, Jiwon Bey, amuthak ta dak local MAC, akehai, mate Telenga akehai. Laso athaksi dak Arnam Nangki havar, pen basapi do-an aphan ta neli puthot angkung de laso siki damde aphrang nangtum aphan ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Lasi penang alam ke pamohet cha. Ilitum ma, ili colleague thanilo, koson ma pu, non abang ke, ilitum angkur. Labangso customary law. Ante, isi department along ke Karbi Anglong Autonomous Council along ke Administration of Justice Rules 1954. Laso angkur konat pen singhang, kodang neli, nangtum aphan kajir ningtung. Ante konat pen lo ma, ahormu abang chini nangkoi. Nana jikong ete kosonsi yang longlok kodang. Ilitum chini nangji kenangsot. Lasi jasemet laso alo abang ke ilitum aphan Karbi akhei chot kali, North East kedo, inglong aso aphan. Hala constitution, India constitution along pen. Laso arlo, mini constitution puta pulo. La constitution arlo a schedule do, schedule 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lason a-list kadokave along pen ilitum Sixth Schedule, ilitum apharman kosonsi chari chatong chalom nangji ma, kosonsi jakong chajak nangji ma, ilitum Sixth Schedule along pen. Kevang bon ke India Constitution along pensi pang. Lasi laso India Constitution along arlo mini Constitution, Sixth Schedule to the Constitution of India. Halaso arlo along ketok, arlo along ketok, hadak aphar do, angkung pipi. Laso, ilitum aphan laso rong ajakong nangji ke laso along mesen. Pilo, klardak ni penang an tumi chini tahai po. Sami kachini netum ta do tahai. Alang mene lasi paklardak aphan. Lasi laso non itum ajakong abang ke itum aron ateng mesen pilo. Lapen laso aron along ke, laso lo alongsi do lahai aron thak thak abang ke. Lapen ladak, non itum chihajak longbom, laso ajakong abang ke, Subpara 4 of paragraph 4 alongsi, laso ajakong abang ke nangpilo. Laso alo nangtum Sixth Schedule to the Constitution of India, nangtum porhilo pute ladak aphar do. La paragraph do, laso paragraph phli. Hala angkung so phli alongsi klardak pen ketok dolo, ilitum nangtum ta nangmethang abisar pindar do, korsung along ason ta nangmethang a-rules chesemar un pusi laso alo along klardak pen choklo, laso alo atengsi council atum ta cheharjaklo. Laso alo ke chetheklong ready, council pen patang lo ke, lake court pulo. Laso council pen patang alo alongsi, laso alo alongsi dolo jakong itum pipi cheharjak unji. Land aputhak, forest aputhak, katiki kanghoi agriculture aputhak, kaprek kaprek aron kasemar laso alo alongsi dolo. Anke ilitum aphan ke ladak pensi, laso alo thepo along pensi, Subpara 4 of paragraph 4 along pensi enlo, ingsirlo, ladak, haladak, ladak pulo itum rules semar un pulo. Lasi laso rules asemar abang ke 1954 aningkan, page number nangtum lang pulo tangte chinipo, labang ke 18 November 1954. Labang ke 317 page lo. Nangtum komatne komatne hem dong doji, komatne atum jongsi council along klem pulo tangte, laso alo nangtum langdamlo tangte, rong asar atum kosonsi, non apor ke jaha jaha ma pu, la rules nangklem pidetlo, nangsomar pidetlo. Laso rules asemar komantu aningkan lo chini ma. Laso rules abang ke 1954 aningkan si nangsomar pi.